Bagaimana perasaan Anda bila ada orang yang batuk sembarangan di sekitar Anda? Perlu kita ketahui bahwa ketika kita batuk maupun bersin, sebenarnya banyak ribuan hingga jutaan kuman penyakit yang kita percikan. Nah, oleh karena itu penting bagi kita untuk menerapkan etika batuk dan bersin yang baik dan benar agar kita tidak menularkan penyakit ke orang-orang di sekeliling kita. Adapun etika batuk dan bersin meliputi Demikian informasi etika batuk dan bersin, semoga bermanfaat.